Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн балаҕан ыйын 24 күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр студияҕа бииргэ баарбыт биһиги Борислав Степанов. Анна Карина Семенова. Дьэ, үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү киһи көрөөччүлэрэ, оннуттан барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна номнуо бүгүн чэппиэр буолла. Асын бэтиэхэрэ бээтинсэ. Олох бээтинсэлэр күүтэ курдук быттар кэссе да кэссе. Онно то ол курдук бүгүн эмиэ биһиэхэ буолуохтаах курдук кэрэхсэбиллээх ыалдьыттар бааллар онон оттон кыратык сырдатан ылыахпытын баҕарабыт. Дьэ, баһаалыста. Ол курдук гиирэ спордугар Россия чемпионатын призера Владимир Аленов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Ол кэнниттэн булаттан суолга иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан биһиэхэ Күннэй Иванова кэпсээн ааһыга бартын буолуохтааҕын курдук. Ону тэҥэттэн салгыы биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы киин логопеда Александра Исакова. Оннотон бу алтынньы манныгы күнүттэн сэттээх сирден аатырбыт киинэ салгыыта уһуллубут онно буллаҕына анаммыт клип туһунан тула кэпсэтиэхпит оннотон умсуура клип бэлэмнээбит ол туһунан бастаан клиби көстүөхпүт онтон клибин бэйэтин көрүөхпүт Оннук. Онуттан биһини кытта бүгүн бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон аҕыстаҕыс уон түөрт, икки уон тоҕус сүүрбэкки, алта уон икки нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ сонуннаргытын күүтэ олоробут. Онуттан бүгүн биһиги кини кэпсэтиигэ ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бүгүн була кэстибит тиэмэтэ хаттох технолог. Манна хайдара билиҥҥили тахадаха ньоо диэфа теолога тойотургит биһиги били караки оҕолорбутун сиэннэрбитин туһа киһи улаатан эрэр диэн тугар эһиэхэ үлэҕитигэр көмөлөһө дьэр холобура бу бу оҕоро таһан үлэтэ кэмигэр бу хортоско хостуһудьар оҕороку лииһидьэр эбэтэр ынах ыыһыдьар эбэтэр иһит сууйар ас астыыр маннык туох эрэ бэйэҕит үчүгэй бахаасканы түһэрбит буолуохтааххыт онон бэйэхэ ыытан иһэн биһиги бар дьоммутун кытары үллэстиэхпит уонна бэйэбит көрүммүт оҕо ааспытын ханыахпыт диэбит кэстэ кэстэ үчүгэй дыгыттан бүгүн күнү биһини кытары тэҥҥэ атаарын Иник диэн тураммыт оттон билигин халлааммыт бүгүн халлааммыт хайдах буоларын билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1, 3 градус сылаас, күнүһүн 12, 11 градус буолуо. Илин эҥэр сарсыарда 2 градус сылаас, 3 градус тымныы, күнүһүн 13, 10 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 4 градус сылаас, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 13-11 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 14-12 градус буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 1-2 градус тымныы, күнүһүн 13-11 буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4-2 градус сылаас, онтон күнүһүн 16-13 буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-2 градус сылаас, онтон күнүһүн 9-4 градус буолар. Дьааҥыга сарсыарда 4 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 9-7 градус буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 5-4 градус сылаас, онтон күнүһүн 13-10 буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн секундаҕа 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 13-15 градус буолара күүтүллэр. Ити курдук оттон биһиги халлааммыт туругун биллибит. Бүгүн оттон эмиэ буоларын курдук сылаастык, бэргэһэлээх, уонна халыҥ сонноох тахаргытын тахсын диэн этиэ этибит. Онотон билигин эмиэ биир үчүгэй бай билиҥҥи үйэҕэ кэшбэк диэн тэрил баа ол туһунан кыратык эмиэ хардатыахпытын баҕарабыт. Кэшбэк диэн ол аата эн бэйэн телепүөҥүнэн эбэтэр картаҕынан ону маны атластаххына эйиэхэ ол атласпыт хаччын хас эрэ бырыһыана тэптэри төннөн кэлэр. Ол курдук булан биһиэхэ алмаас эргиэн баан дии. Бу Алмаас Эргенбан бэйэтэ свои диэн ааттаах программалаах. Бу программа иитинэн эһиги бу картаҕытынан эрэ атыласпыт түгэҥҥитигэр, бэйэҕитигэр хаччынан төннөрүөххүтүн сөп. Оннуттан кини уратыта диэн холобура баалынан, били бонустарынан деген буолбакка, туох хаччынан төннөр. Оннуттан бу ханнык маҕаһыыннарга хастыы бырыһыан чэпчэтии баарын билиэххитин баҕарар буоллаххытына, сиһилии бу Алмаас Эргенбан сайтыгар киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Дьэ онтон салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык сонун баарын республика үрдүнэн көрүөххэйин. Үтө сыданнан эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Саха сиригэр коронавируһу утары гамма ковид вак диэн бастакы вакцинаны аҕаллылар. Ол курдук бэҕэһээ балаҕан ыйын 23 күнүгэр коронавирус утары вакцинаны ыарыһахтары эмтиир кыһыл зонаҕа үлэлиир медиктэр вакцинаны ыллылар. Билигин чинчии быһыытынан республикаҕа баара-суоҕа 4 дозаны аҕалбыттар. Аны туран вакцина хайаан даҕаны 18 кыраадыс тымныыга хараллыахтаах. Бу регистрацияны барбыт вакцина именно строго олох улахан дьоҥҥо бэриллэр уон аҕыс саастартан алтан саастарыгар диэри уонна иккитэ бэриллэр бу хиитбэ биир күн быысаһан бу түрдөн икки эрэ доза тоҕо кэлбити диир буоллахха бу вакцина именно наһаа минус уон аҕыс эрэ градуска хронисканыллыахтаах ол иһин ону бэрэбиэккэлээн бу түрдөн икки эрэ дозаны ыыттылар пока биһиэхэ октябрь уонна ноябрь ыйга почти тыһыынча доза кэлиэхтээх вакцина для профилактики коронавирусной инфекции. Ол бастакы очередь биһиги медицинский үлэһиттэрбитин прививкалыахтаахпыт. Ити именно коронавируска үлэлиир уонна поликлиникаҕа үлэлиир элбэх дьону кытта быысаһар участковый педиатрдарга, участковый терапевтарга уонна сестраларга туруоруохтаахпыт. Саха сиригэр биир кэлим социальнай картаны киллэриэхтэрэ. Бу туһунан IT-компания үлэһиттэрэ, бааннар, устудьуоннар дьүүллэстилэр. Правительство председателин эбээһинэн толорооччу Андрей Тарасенко социальнай картаны оҥоруу быйылгаттан саҕаланыан, карта тас көрүҥүн айыыга республика олохтоохторо кыттыахтарын сөбүн этэр. Социальнай карта көмөтүнэн социальнай өҥөлөрү туһаныахха, судаарыстыбаннай муниципальнай өҥөлөргө чэпчэтиилэри ылыахха уонна картаны Саха сирин таһыгар эмиэ туһаныахха сөп буолуо. Россия почтата Уһук Илин региоҥҥа анаан саҥа техникалары аҕалла. Ол курдук 2-сүүрбэ сылга уопсай 216 массыына үлэҕэ тахсыаҕа. Мантан 62-тэ баһыылкалары таһар техникалар Россия почтатын Саха сиринээҕи салаата бу күннэргэ алта техниканы тутта, балар Дьокуускайга үлэлиэхтэрэ. Онтон салгыы сыл бүтүөр диэри 26 техника кэлиэхтээх, балары барытын оройуоннарга ыытыахтара. Саҥа массыыналар туох баар почта ирдэбилигэр эппиэттиир гына оҥоһуллубуттар, биир ыйынан кэлбит техникалары киин куорат суолларыгар таһаарыахтара. Пандемия кэмигэр биһи бу дьиэҕэ доставка үрдээбитин көрдүбүт. Ол иһин буоллаҕына бу бүгүн биһи эбии техниканы заказтаабыппыт, алта ладаны, уонна биир КАМАЗы. КАМАЗ буоллаҕына магистральга почта таһыытыгар үлэлиэҕэ. Онтон ладалар буоллаҕына куорат иһигэр Дьокуускайга бу дьиэҕэ дылы тиэрдээһиҥҥэ посылкалары, почтаны онно үлэлиэхтээх. Саха сирин устудьуона бүтүн Россиятааҕы WorldSkills күрэххэ бириистээх миэстэни ылла. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн баар инфраструктура технологиятын коллеһын устудьуона Сахаян Спиридонов компьютер оонньуутун 3D моделын оҥорор компетенцияҕа кыттан үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Кини уопсай хүбэ биир чаас иһигэр оонньуу дьоруойун толкуйдаан айан таһаарбыт. Маныаха күрэҕи тэрийээччилэр биһиги устудьуоммут айар дьоҕурун үрдүктүк сыаналаатылар. Санатар буоллахха, быйылгы WorldSkills Russia национальнай чемпионат ыарыынан сибээстээн саҥа ньыманан ыытылынна. Манна Саха сириттэн уопсай 94 ыччат 74 компетенция кыттыыны ылла. Туох заданиета туох этэ? Кенгуру наемник диэн персонаж оҥоруохтаахпыт. Онно ол персонаж ол киберпанк туохта стиллээх буолуохтаах. Онно ону хайааппыт бастыы күҥҥэ концепт артын уруһуйдаабыппыт. Ол кэнниттэн 3D моделин оҥорбуппут. Ол кэнниттэн ол краскалаан баран хамсаппыппыт. Онно игровой движокка укпуппут ол кэнниттэн. Самый устуга диэн эти тугу заданиянан бардын ол ограничен туохха биремэ ол спейдан бардын уруккун надо. Тиксии бөһүөлэгиттэн сылдьар летчик Антон Беркутов «Первый полет» диэн составынан Як-12 класса самолетунан аан дойду рекордун олохтоотулар. Большой Грызлово диэн ааттаах Подмосковье бар аэродромҥа Як-12 поршневой самолетунан үс киһи составтаах үөһэ салгыҥҥа 11 төгүл мертвая петля оҥорон рекорд оҥордулар. Дмитрий Самохвалов пилот бөлөҕүн салайааччы бу рекорд көмөтүнэн биир идэлээхтэрбит өссө төгүл халлааны баһылыырга саҥа рекорд олохтуурга дьулуһуохтара диэн эрэнэрин биллэрдэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү көрсөхө диэри. Үтүө сарсыарданан доҕоттор, биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук 894 279 22 62 нүмергэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, онтон сонуннаргытын күүтэ олоробут. Оннотон бу күндү көрөөччүлэргэ тире бүгүн аты кэпсэтэр тиэмэ буллаҕына туох буолар киһи бу туһа киһитэ диэн. Ол аата холобур булаан эһиги бэйэ оҕотун, сиэҥҥитин, холобура туохха эрэ эһи үлэҕитигэр ас астааһыҥҥа буоллун, холобура ынах ыаһыҥҥа, дьиэ хомуйааһыҥҥа, өссө тугун таҥас сууйааһыҥҥа дьэ эти хайдах эрэ били оруннаах им оҕолор бааллар дьоттумнаах бахаллар кэлэннэр кып-кыр киэрээлэр бараннар олох таҥас сууйаһатык сылдьарин оҕолор ону эһиги хаартыскаҕа түһэрбит өйдөбүнньүк курдук хаалар бу буолуохтааххыт онон биһиэхэ баһаалыста бу WhatsApp ньүөрбүтэр ыытын онон ол тула кэпсэтиэхпит диэн ыҥырыкпытын баара Ол курдук ньимэрбитин хатылыыбыт 894 279 22 62. Дьэ оннуттан билигин мула биһиэхэ ыалдьыппытын билиһиннэриэхпитин баара ол курдук ото дуулаҕа күүстээх сахаччыта гиирэ спордугар Россия чемпионатын бронза призерэ Владимир Аленов биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыылар дьэрэ үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Та бастаран туран ититик истиннигэ арлиибит Россия чемпионата давно буолан ааста ааспыт неделя буолан ааста Ааспыт неделя. Дьэ кэпсиэххэ эрэ хайдах хайдах этэний хайдах буолан ааста ханнык куоракка буолла Питер куоракка Санкт-Петербурга буолан ааста. Мин 19 чыгылаҕа бастыы стартаабытым длинный циклга. Онно атын туох үчүгэй этэ дьарык Дьарык үчүгэй, бэлэм, бэлэм үчүгэй этэ. Онтон Төһө элбэх буолан барбыккытый Саха сириттэн? Саха сириттэн хас алты буолан барбыт. Алты буолан бес двоеборец, уонна мин биир длинный циклга Холобура чи дьоммутугар чигэтин быһааран биэрэхэ холобура чи длинный цикл диэн онно двое борье да трое борье двое борье да двое борье длинный цикл диэн самый ыарахан көрүҥэ гиря мечи буоллаҕына толчок уонна рывок холбоспут көрүҥэ то есть аллара түһэрэҕин түөскэр ылаҕын үһэ көтөҕө Холобура олата уонна илиибитинэн маннык маннык буоллах аллараттан онто маннык гынна уонна маннык биһа Ол ичи биир очко буолар Ити биир гынарым барыта биир буолар. Аха, биир очко буолар. Мен алтон сэттэни көтөхтүм. То есть рекордпун, то бэм личный рекордпун иккиннен көннөрдүм диэхпин сөп. Ага. Вот. Международный класс бар 5 очко тиийбэтэ, 72, 6 кило. Кыраннан тиийбэтем. А так бастаабыт, иккистээбит уолаттар международный класстаах уолаттар. Бастакы уол 76-тан ньыбыта, иккистээбит ол 73-тэн ньыбыта. 73-тэ, эми 67. Мен 67. Кырда хаалбыт. Аны холобур Хэрэбей, хэрэбей эмиэ билэр бу диэн. Инне сэрэбей хоох, оннук результаккынан А уонна Б категориялар аллар. Төһөннөн кыра результаттаах ончонон Б категория киирэн. То есть Б категория киирдэххинэ эн эрдэ аҕалыҥ. А категория уже үчүгэй результаттаахтар холобур кэнниттэн кэртиэхтэрин сөп. Ол аата бу энньэкээҥҥи күрэхтэнэн көрөллөр да, холор А Б диэннэр. Да. Результаккынан иннии күрэхтэн. Аччана отын бир туох бу били ханаҕар даҕаны эн олор кэнниттэн бардаххына иһин бир эккирэтэргэ бараҕын ба. Э баччан хаайда холор хэтте он үһү оҥордо, ол аата мин хэтте он түрдү барыахтаахпын диэн. Отону тэннэһэр түгэҥҥитигэр хайдах буоларый? Ону тэннэһэр күҥҥэ тугу көрөллөр? Ыйааһыны. Ким ыйааһына чэпчэкитин. Ол чэпчэки ыйааһыннаах киһи кыайар диэн. Ити ол ата хас мүнүүтэлээх хас мүнүүтэлээх туох буолар длинный цикл диэн? Длинный цикл 10 мүнүүтэ. 10 мүнүүтэ төһөнү үлэлииргинэн мараан. Аа, дии онтон бэйэн Владимир бу хаһааҥҥыттан дьарыктананый бу көрүҥүнэн? Атын мин бу көрүҥүҥэ 2009-ка кэлбитим. А так оскуола сылдьан мас тардыһынан дьарыктаммытым 11 класска ыллы. Онтон студенныы кэлэн мин табаарыһым гиревик этэ. Гиревой спорт баар диэбитэ. Тардыспыта буолар Мен мен буоллааны отон барыха гиря бар буолан көрдүбүтэ. Ону бардыбыт оттон. Тиийэн тиийбитим Василий Николаевич олорор. Кэлин бар хайыр. Хой туох шо уол кэлбит Дьэ хүрбэт үттээ ыл диэтэ. Хүрбэт үттээ күүспүн аастым. Уу, дьэ бэт үчүгэй эбит. Онтон хайаабыта. Бар бар эбит Секция уже киллэрбитэ, онтон саҕалаатаам гире спордун. Ол ол ата хас хас сыллаахтан хаҕалаабыт буолаҕыный? 2009-тан уоҥа армиялыыбын, 11-ге кэлэбин, оттон онтон перерывтаахпын, 12 12 лыдьартынан бараммын тохтуу сылдьыбытым. Хаска 2015 дылы. Ол тохтуур кэммэр эмиэ атын көрүҥҥэ буккулла сылдьыбытым. Эмиэ табаарыһын ыҥырда. Онно греплиннэн дьарыктаммытым, бразильскай джиу-джитсу дьарыктана сылдьыбытым, греко-римскайга дьарыктана сылдьыбытым. Онтон все-таки Ол да буолар. гиирибэр төннөн кэбитим иһин биир. Та иһин биир туор маннык тардар, короче, гиирим. Бу тан бары билэрбит курдук хас биирдии спорт били туохтаах сирэхтээх оҕус буоллаа дии. Манна хаамай киһи тугун көрүнэн нааданы? Бу манна киһи основном сиһэ травмалыан сөп. Бу мин холобура кэлээччим бэйэм эмиэ модуҥҥа дьарыктанам. Онно уллаана гиирэ гиирэ диэн топ били уоттара мен хайсла бу еще ва дьэ дьарык киирэ дии. Били холобур барангыт би тугу бар гыны хатын хептээдилер. Холобур баран становойдыыбыт даҕаны, баран жимныгыт даҕаны но гирэбик уотта били кэлээт даҕаны дии. Холобур 2-3 чааһы быһа гиирэнэн ньаллар. Ынырык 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 инне характер надо диэн. Мин эми олох хаамай биир кытаанах көрүн диэн аабыт. Көрөн барам. Олох анньа тураллар. Киһи ылла даҕаны киирэн. Онно сүүрүгүт сүүрүгүт элбэхти. Биһи сүүрүүнү обязательно сүүрүөхпүтүн надо, потому что биһи дыхалка үчүгэй туох надо, функционалка өтүөр. Именно рывокка игин холобура не дыхалката ол киһиттэн өр барбат, барыта күүрэ алар. Вот. То оксана сүүрүү бары көрүҥҥэ барытыгар наада. Наада объем быһыытынан дии. Онно то тугу ыйтаары бу холобур биһиги Россияҕа үһүс миэстэни ыллыбыт, медальбытын кытта ыларыбыт, онтон салгыы холобур ханнара таккыылаах туу эбэтэр хайдах? Бу миигин туохха киллэрдилэр? Россия сборнайыгар бастакы иккис үһүс миэстэни автомата Россия сборнайа киллэрдилэр. Онон чемпионат мира бу ноябрь ортотун диэки кыттыахтаахпыт. Ханна буолар чемпионат мира? Чемпионат мира эмиэ Санкт-Петербурга диэтилэр. Ата бу пандемиянан сибээстээн выездтары боппуттар, ол иһин манна Россиягар Санкт-Петербурга оҥоруохтара. Ноябрьга. Ноябрь. Өссө биир хонуннаах олорор эбиккин диэҕэр дэлибит. Наһаа үчүгэй. Онуттан өссө туох булааннааххыный? Хин биир оттон спортсмен Оттон мин самый главный булааным диэн международный класспын толоруохпун надо. Длинный циклга. Бес аньыы надо, да? Кып кыргы Улаатыттан улаата дьарыккар өссө тугу эбэн биэриэххин наада дуу? Оттон да, дьарыкпын билин өссө күүһүрдүөхпүн наада. Ичи мин туохпар сыстардым быһалаах отум кэмигэр холбуу дьартына сылдьыбытым. Итиннэ спад баран хаалбытым. Бу манна кэлэрбэр контрольнай оҥорбуппут. Онно эмиэ мөлтөх баайдык оҥорбутум. Оттон үлэлээбитим. Уонча мүнүүтэ. Ону тренерим спад барбыккын диэбитэ. От бэйэтин тугун ылбыт диэбитэ. От накал бу дии. Оттон араха оппор кыратык сыстардым быһалаатым. Билин дальше оттон дьартынаммыт грамотно дьартынан көстөр ини. Ата холобура дьарыкка хаһа хайачы оҥорооччугуна итинне эми бараргыт буола дии били 10 мүнүүтэҕэ Аха, мин дьарыкка оттон эмиэ ити туохпун бэйэм рекордба 62-ни ылынньыбытым. Бу отум кэнниттэн. Ол тухары окей. Контрольный контрольный тухары. Ыарахан ыараханнык үлэлээбитим. Ол да буоллар үһүс миэстэни ылар иһитистэххит дии. Ол да буоллар аха, наконец-то үһүс миэстэ пьедесталга таҕыстым диэхпин сөп саха эриттэн. То билин да эдэр уота баллар, кинилэр таккактара дьэммин эрэнэбин. Эмби дьарыктара үчүгэй. Онтон бу оскуола оҕолоро көрөлөрө буолуо. Ону тугу сүбэлиэҥ этэй? Гиилэ спордугар бу көрүҥү. А, тен. Ойдо ханаанар. Оскуола туох чем була. Сразу гиирэ көстүм, сразу ыарахан гиирэни ылабын диэн буотах. Итиннэ лучший тренердаах дьарыктанар ордук. Бэйэн ыллын да гиирэни көтөҕөн бардахха арааһынай тарамаалыахха. Грамотный ол тренергэ чугаһаан. Атын наадалаах булчаны күүһүрдэн, дьарыктаан, дьарыктанар ордук. Оннук ээ. Бэйэн ыллын даҕаны дьарыктанар. Бэйэн ыллын даҕаны дьарыктанар харахтаах. Дьол кутугуттан эйигин эҕэрдэлиибит бу үчүгэй улахан кыайыы буолар спортсмеҥҥа. Өссө хаамыы улахан кыайыыта сборныйга киирээһин буолбут. Оннук мечтами. Хаамыы хас биирдии спортсмен баҕа санаата буолар, холор сборная России киирэр бутта ди. Ону таһынан эйигин оччону бу ноябрь ыйга тугу баҕарабыт, ситиһини баҕарабыт, оннотон эмиэ манна кэлэммит кэпсэтиэхпит, онно эмиэ атын медаллаах олорор буолуохпут диэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун эйиэхэ ситиһиилээх күнэ. Ситиһиилээх күнү көрсүөхпүт. Борислав, мин тугу ыйдыхпын бардым. Арай эн сөп өскөтүн тибээн спорпунан дьарыктамматыҥ этэ буоллар, ханна спорду талыаҥ этэй? Оо, дьэ. Хадара эмиске бай. Хадара эмиске бай. Туох буолла? Это мин тугу хөбүлүүбүн? Волейбол хөбүлүүбүн. Ора волейбол инникке бар эми деген. Эбитер. Эбитер туох? Команднай да, биле, командадан үлелир. Оттон на туох, били игровой бу кини. Күүрэн көтөн түргэн тархан хоостуу кини эбит. Ол иһин ол дүккэ талаймыт. Оттон бэйэм мас киэнэ эмиэ ыарахан баан дьарыктан да дьарыктан хайаа да хайаа диэбит да кытаана хайааһыннар. Сөп. Аны ити курдук биһиги Борислав ханнык көрүҥүнэн дьарыктаныан баҕарарын биллибит. Онтон халгыы билигин Александра Хамычарова устубут сюжетын көрүөххэ. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын ситиһиилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров аатынан Бүлүү күөх курдааһына диэн экологическай фонда 2013 сылтан үлэлиир, ыытыллар үлэ-хамнас холобурга сылдьар. Онуоха Дмитрий Макаров туолбатах ыра санаатын Бүлүү куоратыгар дендропарк тутуутун олоххо киллэриигэ бу сыллар устата былааннаах үлэ барда. Кэккэ сылларга улуус граннары көрөн манна элбэх көмөнү биэрэн, фонда граннарга кыттан үп ылан бу үлэлэрин саҕалаатым. Былырыҥҥыттан 219 сылтан. Бу саҕа сиргэ үүнэр үүнээйилэри, мастары уонна бу Сибииргэ Россия үүнэр араас мастары манна аҕаланбыт оҕолор үөрэхтэригэр даҕаны уонна бу куораппытын да киэргэтэригэр көмө буолуо диэммит оттон бу фонда тэринэммит үлэ-хамнас дьабыт. Фонда элбэх бырайыагы былаанныыр, олортон биирдэстэрэ ийэ айылҕаны харыстыырга, тулалыыр эйгэ чөл туруктаах буоларыгар туһуламмыт сэргэх барыл дойду таһымыгар сэҥээриллэн президент Владимир Путин грана бу саас анаммыта. Онон фонда кыттыылаахтара санаалара кэлэн сылдьар, үлэлииргэ-хамсыырга баҕа баһаам. Бу дендропарка үлэтигэр оттон 2014 сыллаахха улууспутугар итиннэ гранга киирсэн турабыт. Онтон итинник кыра-кыралаан үлэ бара турар. Онно оннуттан бу күүстээхтик, кыахтаахтык быһылтан аҕалааммыт эһиилгитигэр киириэхтээх диэн. Онтон президент граныгар быйыл туохпут проекпыт киирсэн, онно кыайаммыт үлэлэһэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн экологическая тропа хомустаах диэн онно бу информационнай араас истиэндэлэр, кыһыл кинигэҕэ киирбит араас харамайдарын ин кэпсиир стенделэр оҥоһулла сылдьаллар. Олор бу ый бүтүөр диэри оттон үгүстэрэ тураллара буолуохтаах. Бу күннэргэ фонда кыттыылаахтара дендропарк буолуохтаах хомустаах эбэ кытылыгар хатыҥ мастары олортулар, ромашка сибэккинэн киэргэттилэр. Онтон инникитин өссө манна яблоня, вишня курдук соҕуруу дойду мастара үүнүөхтэрэ, сэдэх үүнээйилэр баар буолуохтара. Дендропаркабыт ыра санаабыт олоххо киирэн эрэриттэн үөрэн туран, кэнэҕэскитин даҕаны кини сайда, биһиги Бүлүүбүтүн ааттата турарыгар Дьон-сэргэ кэлэн сынньанар, көрөр-истэр, сэргиир сирэ буоллун диэн. Кэнэҕэски ыччат бу маннык эбит диэн өйдүү сырыттын, көрдүн, үөрэннин диэн, айылҕаны харыстаатын диэн. Уонна манна элбэх мас олортун. Элбэх маһы уонна даача олортуннар диэн. Ити курдук ыра санаа олоххо киирэн, аны сотору кэминэн бүлүүлэр оҕолуун-уруулуун сибиэһэй салгыҥҥа сынньанар өссө биир үчүгэй миэстэлэниэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьэр, ол курдук булланы билигин биһи эппиппитин курдук ти туһа киһитэ диэн хаарцка бэлэмнээн биһиэхэ ыытаарын диэппит ол курдук булаттан биһиэхэ оггуйагы хаарцкалары ыыталаан эрэллэр маннанги хаарцканы көрүөҕүн хортуопуй хостооһун кэмэ боһутурдаата ата билигин даҕаны ханнара баҕар буолуо турар ол дьаһаҥарды ол курдук оттон васапка би хаасканы көрдөрүөххэйин Дьэ, бу бу курдук хайда эрэ бу оҕо олох уутун быыһынан чуо бэчээккэтин кэтэтэрэр оннута Улахама бэчээккэни. Улахама бэчээккэлээх хортуоскутун хаһаан буолбут. Оннотон көрдөххө ол биирбит арый эдьиий быһылаах дии оннута кини бэлэмнэнэ бэлэмнэнэ Хадыр уопуттаах байдык ди. Анна биирбит Кете турар. Били ана минен же турун эрэ хаска түһэрэ били болбака хадыр били үлели хыртахтарын тутаннар били эмискэ түһэрбит курдуктар ди. Хадыр жо мама тугу түһэрэ үлли хижибит. Көмөлөспөкөн хаска түһэрэ дии курдук. Салгыы була манна мен биир чөба каллаш Өссө каллаш оҥорбуттар. Каллаш оҥорбуттар онон көлдөрөхүн баар. Эми интириэһинэй хааска көрөн биһин. Дьэ асчыт таҕан оҕо. Көр ол бу бу туох эрэ тиэстэтин быһа турар, бу манна эмиэ тиэстэнэн үлэлии сылдьар. Бу эмиэ олох ол тиэстэ хайыр бурдук аһынан. Бу хобуорас оҥоро сылдьар быһылаах. Бурдук аһынан хайыр эбит, э? Бу ол быһыгар бу дьиэ ото сылдьар, иистэнэ турар. Иистэнэ олорор. Бу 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 паапатыгар көмөлөһө сылдьар быһа тугар ухана сылдьалар көр ол. Метровкалаахтар. Кытта сыһыннаах диэккис. Дьэдьэнниир онно бу эбээтигэр көмөлөһөн дьэр буолааччы. Ийэтигэр да. Дьэ, үчүгэй ба хаартыскалар, үчүгэй да каллаас оҥорбуттар, онно бу бар хоох тутаах киһим диэбиттэр. Хэп, оннотон өссө биир хаартысканы көрдөрүөххүн баарын. Ол курдук оттон манна ми оҕорокка оҕорокка туһа буола сылдьар киһини көрдөрүөххүн баарын. Үчүгэй бай бэйэтин хаҕаччы моркуобу хостоон таһаарбыт дии. Оннутан үчүгэй бу туга көрөн биһин коптатын көрөн бис эмиэ олох кыыс моркуопта таххабын диэбит ол иһин моркуоп Моркуоп өҥүн талбытта. Ону көрі моркуоптар баалар ди бу коптатыгар. Ээ кытык даҕаны. Кроликтар, моркуоптар диэби курдук. Бу бэйэтин тугар бу маннык моркуоптарын диэ турар эбит онно. Дьэ ба хаартыскалар. Инник кытын халгы ыытан иһин биһиэхэ хаамай киһини үөрдэр биллэн турар. Биһи олохпут киэргэлэ оҕолор буолаллар буолбут дии. Онон мулаанаттан кинилэр хайдах улаатан иһэллэрин көрөнгүт бир хас биирдэ хаасканы түһэрэ сылдьар буолуохтаахыт. Онон онтон эмиэ биһини кытары үтэҥҥэ үлэстин диэн Онуттан өссө биир илдьит кэллэ, ону ааҕан иһитиннэрэбин. Күндү тапталлаах эдьиийбитин Евдокия Дмитриевнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истинигэ эҕэрдэлиибит уонна бырааппытын Алешаны аанньалын күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр. Күндү дьоммут доруобай буолун, дьоллоох буолун, эҕэрдэни кытта Чурапчыттан балтыларгыт, бырааттаргыт ыыппыттар. Ити курдук оттон биһиги хассыардаттан бу эҕэрдэргэ кыттыһабыт, дьоллоох буолун. Онон салгыы биһиэхэ ыалдьыппытын кытары билиһиннэриэхпитин баара ол курдук суолга сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекциятын Саха сиринээҕи салаатын инспектора Күннэй Иванова суолга сэрэхтээх буолуу туһунан кэпсиэхпитин баара да. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыарданан Карина уонна Борисла. ГИБДД сылларынан кэпсээтэххэ, куоракка оҕо дьарыктанар киинигэр лаборатория безопасности диэн улахан маннык көһө сылдьар иһигэр оҕо суолга искэ быраабыланы үөрэтэр, дьарыктанар лабораториятын бу дворец детства бэлэх бэлэх ууннубут. Бу организаторынан Госавтоинспекция уонна Движение безопасности диэн экспертный центр уонна автостраховщиктар бу Российскай Союз баар автостраховщиктар киэннэрэ олор бу организатордар быһыытынан уонна бу проегы үөрэх салаатын министерствете уонна транспорт министерствете үлэлэһэн бу дворец детства оҕо суол быраабылатын үөрэтэр центр арыллан манна лаборатория бэлэҕэ буолла. Бу үлэҕэ улахан сүҥкэн оруолу оонньууллар Юные инспектора движения диэн клуб. Бу республикабыт үрдүнэн элбээн эрэллэр бу маннык эдэр инспектордар суол быраабылаларын бэйэлэрэ эрэ буолбакка оҕолорго эмиэ табаарыстарыгар бииргэ үөрэнэр оҕолоругар үөрэтэн биэрэллэр. Бу оҕолорбут дьэ соторутааҕыта межгосударственный слет ЮИТ диэҥҥэ Эдьигээнтэн ыраах баҕайы сытар оройуонтан түөрт оҕо бу улахан слетка кытта бардылар. Кинилэр элбэх бу безопасное колесо диэн холобура буолан ааспыт соревнованиеҕа үчүгэйдик кыттан бэйэлэрин көрдөрөн Анапа куоракка кытта сынньана бардылар диэн үөрүүлээх хонуммутун кэпсиибит. Кинилэргэ баҕарыа этибит ситиһиилэри. Уонна профилактика өттүнэн кэпсээтэххэ, дьэ, сатыы сылдьааччыларбытыгар анаан этиэхпин баҕарабын. Суолу анал харыстыыр, анал көҥүллэнэр сиринэн эрэ туораан диэн, бу биһиги аҕыс ый түмүгүнэн, бу сыл аҕыс ый түмүгүнэн сатыы сылдьааччылар көҥүлэ суох миэстэннэн туораан испит бу административнай эппиэтинэскэ тыһыынчаттан тахха административный протокол оҥоһуллубут эбит. Ол иһин мантан сэрэтэн эттэххэ, холобура уулуссаҕа көрөргүт буолуо, светофорунан буолбакка бу суолга массыыналар барар сирдэринэн туоруу сылдьар дьоннору, өссө хороҕор оҕолорун сиэтэн баран дьэ ыксаан туораан иһэр дьоннору көрүөххэ сөп. Уопсайынан төрөппүт дьон улахан киһи оҕоҕо улахан холобур буолар. Онон баһаалыста анал көҥүллэнэр иһэринэн туораан уонна бу билигин хараҥарар күһүн онон таҥаскытыгар-сапкытыгар, суумкаҕытыгар, холобура рюкзаккытыгар эбэтэр оҕолоргутугар эмиэ этиэххитин наада. Уоту тэйитэр кэрчиктэри иилинэргитигэр сүбэлиибит. Бу хараҥа бириэмэҕэ сатыы сылдьааччыны ыраахтан 300 миэтэрэттэн тэйиччиттэн суоппарга көрдөрөр, көрдөрөр. Онон эһиги холобура биллиэххитин наада. Уонна суолу туорургутугар наушникка, сотовайга аралдьыйыман диэн сүбэлиэ этибит. Суоппардарбыт уонна суоппардарбыт тыгар анаан эмиэ этиэтибит дьон суолу туоруур сирдэрин тастарыгар оскуораскытын кыччатын ыксаан онно-манна дьэ успейдаары баттаһан бу суол быһах сууларыгар светофор көҥүлэ суоҕутугар сорох суопар айанныыр. Манна куттала суох оскуораскытын тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Суоппардар уонна пешеходнай переходка чугаһаан иһэн бастатан туран бу туоруур дьоннору көрөн кырдьаҕас дуу, бу эдэр оҕо дуу диэн көрө сылдьыаххытын наада. Холобура, кырдьаҕас дьоннор бытааннык бытааннык туоруур буоллахтара дьон кэтэһэн, кыра оҕолор эмиэ мунаахсыйа туруохтарын сөп. Сорох дьон, сорох сатыы сылдьааччы бастакы баласааны суолу баран-баран, тохтоон баран турар эмиэ дьон баар буолар. Ону эмиэ олох болҕомтолоохтук айанныыргытыгар ыҥырабын. Сөп, махтал буолуохтун, онтон эппит тылларбыт оруннаах буолуннар, оны тиийимтиэ буолуннар диэн бар дьоммут этийдилэр ини диэммит биһиги эрэнэбит. Баһы баһы күнү баарабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, онтон эһиги биһиги ньимэрбитигэр хаацкаларгытын ыыта олорон диэн этэбит. Үтүө сыдынан доҕоттор, биһиги биэриибитин салгыыбыт. Бу күннэргэ биһиги ханаалбыт саҥа бырайыактары сүрэхтээтэ. Ол курдук бүгүн диэн ааттаах уонна биирдэ бииргэ диэн ааттаах биэриилэрбитин көрбүт буолуохтааххыт. Дьон оттон бу манна WhatsApp-ка ыыталларынан көрдөххө олус сэргээбиттэр, сөбүлээбиттэр дии. Оннук, онон былаанаттан хайатын даҕаны көтүтүмэн диэн эйигин ыҥырыахпытын баарабыт. Онуттан биһиги салгыы баран иһэбит, тылы билигин республикаҕа, республика сүрүн сонуннарыгар биэрэбит. Үтүө сыданнан эһиги Саха сирин информационнай биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Саха сиригэр коронавируһу утары гамма ковид вак диэн бастакы вакцинаны аҕаллылар. Ол курдук бэҕэһээ балаҕан ыйын сүүрбэ үс күнүгэр коронавирус утары вакцинаны ыарыһахтары эмтиир кыһыл зонаҕа үлэлиир медиктэр вакцинаны ыллылар. Билигин чинчии быһыытынан республикаҕа баара-суоҕа төрдөн дозаны аҕалбыттар. Аны туран вакцина хайаан даҕаны 18 кыраадыс тымныыга хараллыахтаах. Бу регистрацияны барбыт вакцина именно строго олох улахан дьоҥҥо бэриллэр уон аҕыс саастартан алтан саастарыгар диэри уонна иккитэ бэриллэр бу биир биир күн быысаһан бу түрдөн икки эрэ доза тоҕо кэлбити диир буоллахха бу вакцина именно наһаа минус 18 эрэ градуска хронисканыллыахтаах ол иһин ону бэрэбиэккэлээн бу түрдөн икки эрэ дозаны ыыттылар пока биһиэхэ октябрь уонна ноябрь ыйга почти тыһынча доза кэлиэхтээх вакцина для профилактики коронавирусной инфекции. Ол бастакы очередь биһиги медицинский үлэһиттэрбитин прививкалыахтаахпыт. Ити именно коронавируска үлэлиир уонна поликлиникаҕа үлэлиир элбэх дьону кытта быысаһар участковый педиатрдарга, участковый терапевтарга уонна сестраларга туруоруохтаахпыт. Саха сиригэр биир кэлим социальнай картаны киллэриэхтэрэ. Бу туһунан IT-компания үлэһиттэрэ, бааннар, устудьуоннар дьүүллэстилэр. Правительство председателин эбээһинэн толорооччу Андрей Тарасенко социальнай картаны оҥоруу быйылгаттан саҕаланыан, карта тас көрүҥүн айыыга республика олохтоохторо кыттыахтарын сөбүн этэр. Социальнай карта көмөтүнэн социальнай өҥөлөрү туһаныахха, судаарыстыбаннай муниципальнай өҥөлөргө чэпчэтиилэри ылыахха уонна картаны Саха сирин таһыгар эмиэ туһаныахха сөп буолуо. Россия почтата Уһук Илин региоҥҥа анаан саҥа техникалары аҕалла. Ол курдук 2-сүүрбэ сылга уопсай 216 массыына үлэҕэ тахсыаҕа. Мантан 62-тэ баһыылкалары таһар техникалар Россия почтатын Саха сиринээҕи салаата бу күннэргэ алта техниканы тутта, балар Дьокуускайга үлэлиэхтэрэ. Онтон салгыы сыл бүтүөр диэри балта техника кэлиэхтээх, балары барытын оройуоннарга ыытыахтара. Саҥа массыыналар туох баар почта ирдэбилигэр эппиэттиир гына оҥоһуллубуттар, биир ыйынан кэлбит техникалары киин куорат суолларыгар таһаарыахтара. Пандемия кэмигэр биһи бу дьиэҕэ доставка үрдээбитин көрдүбүт. Ол иһин буоллаҕына бу бүгүн биһи эбии техниканы заказтаабыппыт, алта ладаны, уонна биир КАМАЗы. КАМАЗ буоллаҕына магистральга почта таһыытыгар үлэлиэҕэ. Онтон ладалар буоллаҕына куорат иһигэр Дьокуускайга бу дьиэҕэ дылы тиэрдээһиҥҥэ посылкалары, почтаны онно үлэлиэхтээх. Саха сирин устудьуона бүтүн Россиятааҕы WorldSkills күрэххэ бириистээх миэстэни ылла. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн баар инфраструктура технологиятын коллеһын устудьуона Сахаян Спиридонов компьютер оонньуутун 3D модель нөҥүө оҥорор компетенцияҕа кыттан үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Кини уопсай хүбэ биир чаас иһигэр оонньуу дьоруойун толкуйдаан айан таһаарбыт. Маныаха күрэҕи тэрийээччилэр биһиги устудьуоммут айар дьоҕурун үрдүктүк сыаналаатылар. Санатар буоллахха быйылгы WorldSkills Russia национальнай чемпионат ыарыынан сибээстээн саҥа ньыманан ыытылынна. Манна Саха сириттэн уопсай 94 ыччат 74 компетенция кыттыыны ылла. Туох заданиета туох этэ? Кенгуру наемник диэн персонаж оҥоруохтаахпыт. Онно ол персонаж ол киберпанк туохта стиллээх буолуохтаах. Онно ону хайааппыт бастыы күҥҥэ концепт артын уруһуйдаабыппыт. Ол кэнниттэн 3D моделин оҥорбуппут. Ол кэнниттэн ол краскалаан баран хамсаппыппыт. Онно игровой движокка укпуппут ол кэнниттэн. Самый устуга диэн эти тугу заданиянан бартын ол ограничен туохха бире биремэ ол спейдан бартын оҥоруоххун наада. Тиксии бөһүөлэгиттэн сылдьар летчик Антон Беркутов первый полет диэн составынан Як бионика класса самолетынан аан дойду рекордун олохтоотулар. Большое Грызлово диэн ааттаах Подмосковье бар аэродромҥа Як бионикки поршневой самолетынан үс киһи составтаах үөһэ салгыҥҥа 11 төгүл мертвая петля оҥорон рекорд оҥордулар. Дмитрий Самохвалов пилот бөлөҕүн салайа истэппитинэн бу рекорд көмөтүнэн биир идэлээхтэрбит өссө төгүл халлааны баһылыырга саҥа рекорд олохтуурга дьулуһуохтара диэн эрэнэрин биллэрдэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү көрсөхө диэри. Ити курдук республика сүрүн сонуннарын биир бастакынан биһиги ханаалбытыттан, биһиги биэрибититтэн билин диэн ыҥырабыт. Дьэ, оннуттан эппиппитин курдук бүгүн эһиги тула туһа киһигитин биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр ыытаарын диэн эппиппит. Ол курдук хаартыскабыт сүрдээх элбэх. Онон кыралаан билигин оггуйду көрдөрүөххүн баарын сөп. Манна миэхэ биир хаартыска бэлэм турар. Эдэр эдэркээн эдэркээн асчыт кыыспыт турар. Бу көрөн биһин таҥаһын сабын көрүн бу үс үс саастаах. Анаан минээн таҥныбыт. Дьэр эсэ көрө олбут тестебит арыт чэлбээх инде гыды жала тугас тааргын бу төбөтө болар мен бу ас өттүгэр али мөлтөх хоспун ол иһин хатан элбэхтер бала элбэх элбэх киһи бар эбит дьэр оттон хайан иһиэххэ халгыттан көрдөрөн иһиэҕэ монгуйдук Ону тэҥэттэн бу нүмергэ эһиги эҕэрдэргитин ыытаргытын умнуман, биири ааҕан иһитиннэриэм. Дорооболорун, күндү тапталлаах эһээбитин, аҕабытын Амма Лээгититтэн төрүттээх, билигин Дьааҥы Адыаччытыгар олорор киһибитин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыстаал курдук доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, эрэли кытта Дьааҥыттан кыыһын Алена, күтүөтүн Саша бу курдук эҕэрдэрин ыыппыттар. Халҕыы миэхэ биир хаартыска бэлэм турар, ол курдук көрүөххэйин дэрэ WhatsApp. Дьэрэ. Дьэ манна хоруйбуттар һэ бу маннык ааттаабыттар. Чэ дьонум оттуу бардылар мин иһиппин хуйа хааллым диэбиттэр. Бу маннык. Ээ барахсан. Үчүгэй көрү олох туох кудук. Даха серьезно инда олох бэйэтин гынахтаан. Бу окко хыдьаллар эбит Окко хыдьаллар эбит аа. Латтаах чай Оттуу дьоннор хайы тураллар. Дэрэ олоххо баар хартыына дии. Олоххо баар хартыына. Оннотон манна эмиэ биир интэриэһинэй баар хартыынаны көрдөрүөххүн баарабын. Маннаттан оҕуруот аһа. Ханнары наһаа элбэх моркуоп үүммүтти. Бойда элбэх моркуобу хайыы дилер. Хостооннор бу моркуоп работа дьон көрөҕөн ол кэннитигэр була хортуоскуну хостообуттар. Ол биир күн оноллар оҕуруоттарын бартын тыырбыттар баалаах. Оннук баалаах. Онно олордууттар, онно хаацка түһэбиттэр. Ата бу элбэх хаартыска бар дьигинэн маннаттан кыралаан Культуратын ыыта турарын биһиги санатыы этибит Инстаграмҥа туспа страницалаахпыт, аккауннаахпыт. Ол онно эһиги өскөтүн утро НВК Саха диэн көрдөттөххүтүнэ тута тахсан кэлиэҕэ, онно сурутаргытын бука диэн умнуман. Дьэ, онно бу биир кушчут кушчут уолу көрдөрөн биһиэхэ. Уолу эчи ойду курйбута, дьэ бу кустаан кэллим диэбит. Халыйбыт. Э, хата дьэ. Бэйэтэ бэйэтэ. Дэ. Ити курдук биһиги кыра көмөлөһөөччүлэрбитин, туһа дьоммутун көрдүбүт. Өссө даҕаны манна олус элбэх хаацкалар кэлэллэр. Биһиги бириэмэ эрэ булларбыт хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт дии. Салгыы билигин бу дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар биир кэрэ выставка турда. Ону көрүөхпүт. Үтүө сарсыарданнан Дьокуускай куорат олохтоохторо биһиги Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр музейыттан, ойууһут дьиэтиттэн саҥа быыстапкаттан эһиэхэ эҕэрдэ ыытабыт. Бэҕэһээ мин бэйэбэр үөрүү уруһуйдуом диэн саҥа быыстапканы арыйдыбыт. Бу быыстапкабыт аатын Раиса Бурцева Чычахтах кыыһа наһаа үчүгэйдик бу быыстапка аатын уонна ис хоһоонун арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, бу мастерскойбутугар айылҕаттан талааннаах, бу уруһуйдууртан, айартан, тутартан көҥүл, көтүү, астыныы, дуоһуйуу туругун ылар көҥүл дьон кэлэн дьарыктаналлар диэххэ наада. Биһиги иннибитигэр Елена Васильевна Пинигина үлэлэрин көрөҕүт. Манна дьон кэлэн бу арыы кыраасканнан буоллун уонна пастелинан. Уруһуйдууларын олус сөбүлүүллэр. Мария Павловна бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан олус үчүгэйдик бу пастелинан портретнай үлэлэри олус табыллан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар өҥү, дьүһүнү дьүөрэлээн бу хайдах хартыына композициятын оҥорон таһаарары үөрэтэр. Онтон бу дьарыктанааччы дьоннор биллэн турар олохторугар ыарахан түгэни көрсүбүт буоллахтарына, бу дьарыкка кэлэннэр кинилэр бэйэлэрэ уускулаҥы, бу айар-тутар үлэттэн дуоһуйууну ылаллар. Светлана Васильевна Иванова кини чугас дьонун, аймахтарын, сиэннэрин олус үчүгэйдик табыллан портретнай үлэҕэ күстээхтик кини бу илиитэ тахсар диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги мастерскойбутугар бу оскуола кэнниттэн красканы, киистэни тутан көрбөтөх дьон хаттаан кэлэннэр бу бэйэлэрин айылҕаттан талааннарын арыйаллар уонна уһугуннараллар диэххэ. Ол курдук Лена Семеновна Заболоцкая үлэлэрэ, бу Светлана Парникова чаҕылхай арыы красканан үлэлэрэ уонна Мария Мищенко бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан Бу Саха сирин, аан дойду биллэр художниктарын үлэлэрин копиятын оҥороллорун олус сөбүлүүллэр. Ону ааһан бу Национальный художественный музей сыл аайытын ыытар Ночь искусства, Ночь музеи акцияларга бастаан бэйэлэрин кэлэн холонон көрөн бараннар холобурун бу Петрова Оксана онно саҕалаан баран устунан биһиэхэ бу мастер класстарга уонна бу арт-холл мастерскойга кэлэн дьарыктанар. Онон түмүктээн эттэххэ, биһиги бу ойуубут дьиэтигэр оҕолору уонна улахан дьону дьарыктарга уонна мастер-класстарга кэлэн дьарыктаныҥ диэн ыҥырабыт. Бу курдук биһиги күөх экран нөҥүө саҥа быыстапканы кыратык сэгэтэн көрдүбүт. Онуттан бэйэҕит иһин биир тиийбиккит быдан үчүгэй буолуо илэ хараххытынан көрбүккүт. Уонна то билигин булан биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук оттон доруобуйаларын хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы киин логопеда Александра Исакова. Эбэм турар дьэ үтүө сарда. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дэ, биһиэхэ була эрдэ кэпсээн ылыппыт телефонунан онно уонна оҕону истэргэ, саҥарарга, онно кини өйүн сайыннарар оонньуулар туһунан кэпсиигит биһиэхэ. Аха, оонньуу көрдөрөбүн. Аха. Кэнники кэмҥэ саҥарбат оҕо наһаа элбээтэ. Ону оҕо тылын сайыннарыытыгар элбэхтэ дьарыктаныахха, оонньуохха наада. Оҕо уһуйааҥҥа сылдьар кэмигэр барытын үөрэтиини оонньуунан ылынар. Ол иһин оонньуу бастакы миэстэҕэ турар. Бастакы оонньуум маннык. Күндү ыытааччылар миэхэ кыттыһын, оонньуохпут бииргэ. Дьэрэ, кыттыһыахха. Мин эһиэхэ бүгүн сорудаҕын ааҕан иһитиннэриэм. Аха, ону иһит олорооруҥ. Дьэрэ. Сибэкки аатын иһиттэххитинэ, ытыскытын таһынын. Мин эһиэхэ билин тыллары ааттаталыам. Моркуоп, хараҥаччы, астра, самолет, маладьыастар, хойутаан буоллар таһынныгыт. Самолет, самолет, харандаас, сардаана, маладьыастар, кинигэ, хаппах, бурдук, ромашка. Чааскы, хатыҥ, бэс, ньургуһун, сэлээппэ, пенал, роза, Аля, Петя, Дьэдьэн. Сыыһа. Сыыһа гынныыр. Итинник оонньуулар оонньотон оҕону сайыннарыаххытын син. Бу оонньуулар варианнара элбэх. Оҕо сайдыытын таһымын көрөҥҥүт уустугурдан биэриэххитин сөп. Холобур, кыра оҕоҕо кыра оһоҕос чэпчэки заданиелары, улахан оҕолорго дорҕооннору билэр буоллаҕына, дорҕоон иһиттэҕинэ таһын диэн этиэххитин сөп. Сордохтору олорто садьыахха эбитти. Аха. Бу оонньуулар уонна ханна баар оонньуохха син. Уулусса хааман иһэн, автобуска айаннаан иһэн, массыынаҕытыгар айаннаан иһэн туох да тэриллии улахан наадата суох, эһэ толкуйдаан оонньотуоххутун эрэ наада. Өссө Өссө иккис оонньууну оонньотуохпун баҕарабын. Сорудаҕын истэбит, ыытааччылар иһиллэр да үчүйдик. Аха, иһиллэр. Аха. Бу уон тылы болҕойон иһит уонна өйгүттэн эт. Ат, хаас, кус, отон, атас, тэллэй, сулус, дьиэ, чыычаах, былыт. Маны бартан этэбит дии. Эче бу научтаах турук буолан Дьиэ былыт эрэ диэн өйдөөн хааллым. Хаас, от, дьэдьэн. Мин дьиэ былыт эрэ диэн кэннигинэн өйдөөн хааллым. Эчетен бу наушниктаах турук буоламмыт. Эси биирдэ хайаан көрөбүт да. Наушникпытын устуохха. Иһиллэр да үчүйдик. Иһиллэр, аа үчүйдик иһиллэр. Тэрэ. Тэрэ. Ат, хаас, кус, отон, атас, тэллэй, сулус, дьиэ, чыычаах, былыт. Дьэрэ, дьэрэ ат, хаас, кус, отон, уу бу алгы баран иһэм умна иликпинэ чычаах, былыт, дьиэ, Хатын диэн баар быһааты. Сулус. Онна Сулус. Биирбин умна эстим. Тэллэ. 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 Тэллэ яха. Биири ыстым да? Маладьыастар. Биири ыстым. Бу бу тарбахтар Уон тылы алта хэтте хаастаах оҕо дьарыктаннаҕына өйдүүр. Дьэ. Биһи выкыдьаа дьоннор. Мин бутулуннум. Аха. Мин буккулуннум. Бутулуннубут. Бу оонньуулар оҕо болҕомтотун, өйгө тутуутун, толкуйун, оҕо истибитин төһө ылынарын, өй ууһун сайыннараллар. Туох эбит, тигинчи киһи памяттаах буолуга. Ото оҕо хайдах эрэ быдан памяттааҕа буолла да, өйдөөн хаалара буолла дии туохтааҕар киһи. Мен хаддары оҕо дьамы быдан өйдөөн хаалар курдук Оннук оҕо оҕолор быдан болҕомтолоохтор уонна өйдөрүөр үчүгэйдик туталлар. Дэрэ салгыы. Өссө силии бар да? Өссө биир оонньууну оонньотуохпун баҕарабын. Так, бу тыллары өстө болҕойон иһит уонна ыйытыыларга хоруйдаа. Дэрэ. Ийэ, оҕолор, Быраат, эһэ, кыыс, уол. Өссө биирдэ хатылыыбын. Ийэ, оҕолор, быраат, эһэ, кыыс, уол. И бүтэһигин. Ийэ, оҕолор, Быраат, эһэ, кыыс, уол. Аны билигин ыйытыыларбын истиҥ. Бастакы ыйытыым бүтэһик тыл хас буукубалааҕый? Үс. Маладьыас. Үс. Иккис Маны гына хади биир биир. Антон мен этем Биир биир эппиттехпит. Хо били маны бастаан мен эппитте, Антон эппит. Антон аха. Тере Антон эппит. Иккис ыйытыы. Бастакы тыл ханныгый? Тахтара. Ие. Ие. Маладьыастар. Үһүс ыйытыы ханнык тылга үү дорҕоон иһиллэрий? Оо. Үү да. Хоға үү. Үү. Маладьыас. Олох болҕомтолоохтук истибиккин. Суох үү дорҕа. Де. Төрдүс ыйытыым. Ханнык тыл элбэх ахсааҥҥа турарый? Иккис. Эн? Тачарай. О билбэп. Ортоку чэбэһи синдиэхэ. Иккис тыл оҕолор диэн. Хөпкө эттэ. Уонна бүтэһик ыйытыым дифтон ханнык тылга иһиллэрий? Аа, Төрдүскэ. Бүтэһиккэ, алтыска. Маладьыас, уол диэн тыл. Уол диэн тылга дифтон баар. Ээ, кини бүтэһик этэ да? Ээ, сөп. Кини бүтэһик алтыс этаһа. Мин мин ини элбэх дьарыктаныахпын наада эбит. Бу олус боростуой, онно туох да тэриллии улахан наадата суох. Сылдьан эрэ ханна баҕар оҕолоргутун кытары оонньуоххутун сиэн. Антон оҕолор төһө хайыылар манна интириэһиргииллэрий? Болҕомтолоро төһө маннык баарый? Төһө болҕойоллорый? Оҕо сайдыытын таһымыттан көрүллэр. Оҕо сайдыытын таһыма үрдүк буоллаҕына, түргэнник барытын хабан ылынан иһэр. Уонна оҕо сааһыттан эмиэ көрүллэр. Кыра оҕоҕо кыра, кыра аҕыйах чэпчэки холобурдары биэрэҕин, улахан оҕоҕо уже оннук уустугурдан иһэҕин. Дьик ити үчүгэй баай ити бу бэйэҥ бэйэттэн холор туох даҕаны маннык улахан туох үп хаччы да барбат, туох да барбат, онно маннык үчүгэй техникалар ньымалар бааллар. Оонньуу быраабылатын эрэ билиэхэ наада. Быраабылатын билдэ. Оттон өссө эбии хантан бу блогтарын сөбүй ханна хурула сылдьарый бу? Эбэтэр интернет ситимигэр баар дуо? Интернет ситимигэр элбэх. Көрдүөххүтүн син уонна сахалыыны көрдүүр буоллаххытына бичик маҕаһыыҥҥа анал кинигэлэр атыыланаллар. Ээ, хата бэт. Ээ, дии. Аха. Онно атыылаһан оҕоҕутун сайыннарыаххытын сөп. Ити курдук оттон биһигини олус элбэх киһи көрөр, оҕолоох да дьоннор, сиэннээх да дьоннор, онон бары болҕойбуккут буолуо, уонна тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Эйиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сөп, онуттан биһиэхэ хаацкалар кэлэллэр, биир хаацкам номнуо көрөбүн ыраахтан. Дэрэ көрдөрөн биһиэхэ бу хаартысканы. Дэрэ Шеба маннык караке. Ынах ыылырар. Ынах ыылырар уол. Улахан бедерлээх ту бээтир хөптөөх кэрэ бедерлээх ту. Бээтин хааччы бедерлээх диэх канаата. Оннаттан күндү кио кран кылаштары күндү хахайралахтаахтара билин кылгас атахтуу кэнтэ көсүөхпүт ханна дараата барыман. Кэтэһэбит. Үтүө сарсыарданан доҕоттор, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ, эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэт төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр, онтон олохтоох бириэмэ аҕыһа оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Дьэ оннуттан хайдах халлаан бүгүн биһине кэтэһэр диир булахана халлаан туруун кытары билсиэххэйит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 11-12 градус күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 3 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 10 градус сылаас күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-4 градус сылаас, күнүһүн 11-13 градус күүтүллэр. Бүлүү-Бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 12-14 градус күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-2 градус тымныы, онтон күнүһүн 11-13 градус күүтүллэр. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-4 градус сылаас, онтон күнүһүн 13-16 градус сылаас. Халыма Нигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-5 градус сылаас, күнүһүн 4-9 градус күүтүллэр. Дьааныга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 4 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда чааска 4-5 градус сылаас, күнүһүн 10-13 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 761 мм тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн секундаҕа 2-7 метрэ түргэнэ тыаллаах буолуо. Күнүһүн 13-15 градус күүтүллэр. Алмаас эргиэн баан свои диэн ааттаах программаны баар оҥорбута бу соторутааҕыта онно эһиги өскөтүн төлөпүөҥҥүтүнэн эбэтэр картаҕытынан Алмаас эргиэн баан картаҕытынан атыыластаххытына бу атыыласпыт суммаҕытыттан эһиэхэ аҕыйах бырыһыана төннөр. Ону бу хас бырыһыан төннөрүй, ханнык маҕаһыыннартан диэн сиһилии билиэххитин баҕарар буоллаххытына Алмаас эргиэн баан сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьэр ол курдук кэпсэтиибитин салгыы барабыт. Ол курдук оттон биһиэхэ хаартыскалары ыытан иһэрин диэппит, онно хаартыска бөҕөтө биһиэхэ олус элбэх баар. Хэп олох олус элбэх баар. Ону бу ханаатым хассыҥа хоргун хассын көрдөрөбүт диэммин дии. Холобура наһаа бартын бүгүн отон хайдах тыгынаммыт көрдөрбөппүт, биремебит арыйыгым буолан ол иһин хассан эмиэ бу хаартыскаларгытын эмиэ көрдөрөхпүт. Сеп онон онтон бүгүн төһө калларынан маннык быыс булдум эрэ олох эһиги бу оҕолоргутун, сиэннэргитин көрдөрөн иһэм. Ол курдук манныгы хаартыска бэлэм, оннотто манна буол олох кыыһыра-кыыһыра үлэлии сылдьар быһыылаах көрдөхпүнэ, оннотон тугу эрэ һууйа сылдьар, һэ? Тоҥолоҕун һууна сылдьар диэби көрдөхпүнэ, тоҥолоҕо барда. Таҥас туора көстөр. Таҥас суйа тура. Таҥас суйа тура буолар. Наһаа үчүгэй былыргы таас дии бу. Хас биирдии ыалга маннык баара буолар. Хас биирдии оҕо хөтөлөөн тахыбыттааһа буолуохтаах диэххин баарабын. Дьэ, оннотон аһалгы оггуй дүгүнүк көрдөрөн иһиэххин баарабын. Маннаттан биир эмиэ. Өссө биири көрдөрүөххэ тыы саһаан үлэтэ. Дэ. Наһаа үчүгэй, оло үөрэ көтө. Уол. Уол астаммыт. Аха, оло тиис бөҕөтө. Дьэ бу Бу ыраатыннарбыт дии. Кыра хаалбыт туу, илэ аҥаара хаалбыт баһылаах. Олох хайдаҕа битэ буоллар дэ ол. Ото бит ой кыра хаалбыт эбит аа. Ол саһаана ол турар, буттан мантыгатын хайыхтаах диэн. Чакытаап. Маладьыас. Сөп, онтон билигин биһиги республика сүрүн сонуннарын кытта билсиэхпит. Үтө сыданнан эһиги Саха сирин информационный биэриини көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Саха сиригэр коронавируһу утары гамма ковид вак диэн бастакы вакцинаны аҕаллылар. Ол курдук бэҕэһээ балаҕан ыйын сүүрбэ үс күнүгэр коронавирус утары вакцинаны ыарыһахтары эмтиир кыһыл зонаҕа үлэлиир медиктэр вакцинаны ыллылар. Билигин чинчии быһыытынан республикаҕа баара-суоҕа 4 дозаны аҕалбыттар. Аны туран вакцина хайаан даҕаны 18 кыраадыс тымныыга хараллыахтаах. Бу регистрацияны барбыт вакцина именно строго олох улахан дьоҥҥо бэриллэр 10 саастартан 60 саастарыгар диэри уонна иккитэ бэриллэр бу хиитбэ биир күн быысаһан бу түрдөн икки эрэ доза тоҕо кэлбити диир буоллахха бу вакцина именно наһаа минус 18 эрэ градуска хранисканыллыахтаах ол иһин ону бэрэбиэккэлээн бу түрдөн икки эрэ дозаны ыыттылар пока биһиэхэ октябрь уонна ноябрь ыйга почти тыһынча доза кэлиэхтээх вакцина для профилактики коронавирусной инфекции. Ол бастакы очередь биһиги медицинский үлэһиттэрбитин прививкалыахтаахпыт. Ити именно коронавируска үлэлиир уонна поликлиникаҕа үлэлиир элбэх дьону кытта быысаһар участковый педиатрдарга, участковый терапевтарга уонна сестраларга туруоруохтаахпыт. Саха сиригэр биир кэлим социальнай картаны киллэриэхтэрэ. Бу туһунан IT-компания үлэһиттэрэ, бааннар, устудьуоннар дьүүллэстилэр. Правительство председателин эбээһинэн толорооччу Андрей Тарасенко социальнай картаны оҥоруу быйылгаттан саҕаланыан, карта тас көрүҥүн айыыга республика олохтоохторо кыттыахтарын сөбүн этэр. Социальнай карта көмөтүнэн социальнай өҥөлөрү туһаныахха, судаарыстыбаннай муниципальнай өҥөлөргө чэпчэтиилэри ылыахха уонна картаны Саха сирин таһыгар эмиэ туһаныахха сөп буолуо. Россия почтата Уһук Илин региоҥҥа анаан саҥа техникалары аҕалла. Ол курдук 2 сүүрбэ сылга уопсай 216 массыына үлэҕэ тахсыаҕа. Мантан 62-тэ баһыылкалары таһар техникалар Россия почтатын Саха сиринээҕи салаата бу күннэргэ алта техниканы тутта, балар Дьокуускайга үлэлиэхтэрэ. Онтон салгыы сыл бүтүөр диэри 26 техника кэлиэхтээх, балары барытын оройуоннарга ыытыахтара. Саҥа массыыналар туох баар почта ирдэбилигэр эппиэттиир гына оҥоһуллубуттар, биир ыйынан кэлбит техникалары киин куорат суолларыгар таһаарыахтара. Пандемия кэмигэр биһи бу дьиэҕэ доставка үрдээбитин көрдүбүт. Ол иһин буоллаҕына бу бүгүн биһи эбии техниканы заказтаабыппыт, алта ладаны уонна биир КАМАЗы. КАМАЗ буоллаҕына магистральга почта таһыытыгар үлэлиэҕэ. Онтон ладалар буоллаҕына куорат иһигэр Дьокуускайга бу дьиэҕэ дылы тиэрдээһиҥҥэ посылкалары, почтаны онно үлэлиэхтээх. Саха сирин устудьуона бүтүн Россиятааҕы WorldSkills күрэххэ бириистээх миэстэни ылла. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн баар инфраструктура технологиятын коллеһын устудьуона Сахаян Спиридонов компьютер оонньуутун 3D модель нөҥүө оҥорор компетенцияҕа кыттан үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Кини уопсай хүбэ биир чаас иһигэр оонньуу дьоруойун толкуйдаан айан таһаарбыт. Маныаха күрэҕи тэрийээччилэр биһиги устудьуоммут айар дьоҕурун үрдүктүк сыаналаатылар. Саатар буоллахха быйылгы WorldSkills Russia национальнай чемпионат ыарыынан сибээстээн саҥа ньыманан ыытылынна. Манна Саха сириттэн уопсай 94 ыччат 74 компетенция кыттыыны ылла. Ту заданиета туох этэ? Кенгуру наемник диэн персонаж оҥоруохтаахпыт. Онно ол персонаж ол киберпанк туохта стиллээх буолуохтаах. Онно ону хайааппыт бастыы күҥҥэ концепт артын уруһуйдаабыппыт. Ол кэнниттэн 3D моделин оҥорбуппут. Ол кэнниттэн ол краскалаан баран хамсаппыппыт. Онно игровой движокка укпуппут ол кэнниттэн. Самый устуга диэн эти тугу заданиенан бартын ол ограничен туохха бире биремэ ол спейдан бартын уруккун надо. Тиксии бөһүөлэгиттэн сылдьар летчик Антон Беркутов «Первый полет» диэн составынан Як-Бионика класса самолетунан аан дойду рекордун олохтоотулар. Большое Грызлово диэн ааттаах Подмосковье бар аэродромҥа Як-Бионикки поршневой самолетунан үс киһи составтаах үөһэ салгыҥҥа 11 төгүл мертвая петля оҥорон рекорд оҥордулар. Дмитрий Самохвалов пилот бөлөҕүн салайааччы бу рекорд көмөтүнэн биир идэлээхтэрбит өссө төгүл халлааны баһылыырга саҥа рекорд олохтуурга дьулуһуохтара диэн эрэнэрин биллэрдэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү көрсөхө диэри. Дьэрэ халҕыы биһигиттэн туһа дьоммутун көрөн иһиэххин ол курдук була манна уолаттар улаатаннар манна күүс кэмэ буола сылдьаллар тугу оҥоро сылдьаллар эбитэ буолла көрдөрүөххэ көрдөххүнэ массыына буолар туора бу хапчаастар ди тугара хапчаас ото сылдьаллар арыылыы сууйа ото сылдьаллар ходовой чааһын сууйа ото сылдьаллар быһараахти ото уолаттар маладьыастар оннотон дьонугар номнуо көмөлөһөр буола сылдьаллар бу дии. Салгыы оттон эмиэ хаартыска баатын бэлэмнии сылдьан онон биир манна. Бүгүн олом моркуоп күнэ буолла дии. Көрөн биһин. Бу Телегенен. Кыыс оҕото. Телегенен анньа сылдьар. Бу баччын бөҕөлөрдөлөр эбит да. Мен аны хайда ара маннык биир кыраки гирээден олордоочу. Сорох ыалга оннук ээ. Анта хорохтор олох сөбүлүүлэрэ буолуо сэбиитин бэйэлэрэ. Оннуттан элбэх олох. Кыһыммыт уһун бу дии. Кыһын уһун ол аайы моркуоп витаминэ элбэх. Дьэ, оннотон үрдээх үчүгэй мин холур кэнники хаарыны иннигэр иһи буолбун холур. наар моркуоптаах. Оннуттан сиби хаасканы көрдөрөн биһиэххэ. Коллаж быһыытынан кэллэ. Ол курдук коллаж быһыытынан кэллэ. Дьэ уол бугул-бугуллуу сылдьар, ол кэттэн хынньалаҥ кэмигэр баран хынньалаҥ кэмигэр баран эбэккитигэр уу кутар бу хардаан эбэккилэр дии. Хардаана баҕалаах. Онтон уу кутан бүтэн хынньана хынньанан кэлэн баран халҕыы бугулун хайыр оҥорон. Оннуттан киэһэ буоллар бэйэтин биле хоббилаах кини руһуйдьут диye Руһуйдьут эбит. Онно да руһуйдут. Бэйэтэ комикс курдук эбит дии. Бэйэтэ комикс курдук. Наһаа көрдөрбүттэр. Ити курдук туох баар кэлбит хаацкалары биһигиттэн төһө кыларынан ааҕа хатыыбыт. Салгыы биэрибитин ыытыахха ол курдук Улуу Кыайыы 75 сылынан Таатта улууһун Чөркөөҕөр өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, киэн туттабыт диэн стела турда. Бу туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Чөркөөхтөн 211 киһи ыҥырыллан барбыт. Уоттаах сэриигэ 185 буойун кыттыбытыттан 91-э төрөөбүт түөлбэтигэр эргиллэн кэлбит, 94 киһи сырдык тыына сэрии толоонугар быстыбыт. Бу кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммут үтүө ааттарын үйэтитэр стела оҥоһуутугар олохтоохтор Чөркөөхтөн төрүттээхтэр улахан көмө буолбуттар. Бу 600-тэн тахха тыһыынчалаах аҥардас бу плиткалара тураллар. Онутан биһи бэйэбит бюджеппытыттан биллэн турар кыайбат. Инньэ гынан ыҥырыы таһаарамма кинилэр аймахтара, кинилэр сыдьааннара бары онтон биллибэккэ хорохтор симэлийэн хайаан төһүтэн хаалбыт дьоннорго холобура эмиэ биир дойдулаахтарбыт ыҥырыы таһаараннар 400-тэн тахха тыһыынча хаччы хомуллубута. Инньэ гынан бу барыта бу аҥардас биликкэтэр 606 тыһыынча баран турар. Ону оттон ону таһынан бу мантыга 1 миллион тутуулаах, уонна бу күрүөбүт эбии көрөммүт 200 тыһыынча курдук суммалаах тутуллан турар. Ону субподрядчик курдук биһиги биир дойдулаахпыт Сопрунов Алексей Иванович кэлэн үлээбитэ. Куоракка барытын таҥан аҕалан бараннар биир-икки күнүнэн начаас туруоран кэспиттэрэ бу маны. Оттон стела ис тутулун, буойуттар ааттарын-суолларын, хаартыскаларын утум бэтэрээн учууталлар түмсүүлэрэ бэрийбит, наардаабыт, ирдэһэн булбут. Утумнар өссө 2016 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан Чөркөөх историятын сырдатар кинигэлэрин иккис туомугар киллэрбиттэр. Стела бу үлэлэргэ тирэҕирэн оҥоһуллубут. Тыыннаах эргиллибиттэрэ диэн, сэрии толоонугар охтубуттара диэн, сураҕа суох сүппүттэрэ диэн уонна үлэ фронугар 26 киһибит сылдьыбыта эмиэ бары кэккэлээн тураллар. Манна көрдөххө бу кыра миэстэ ордубут курдук иннэ биһиги буойуттарбыт сэрии кэмигэр улахан наҕарааданы ылбыттара, ааттара-суоллара киириэхтээх. Онон биһиги бу күҥҥэ бу утум түмсүү кыайыы 75 сылын көрсө улахан үлэни ыытан кэллэ. Онтон биирдэ эрэ бу билиҥҥи үйэҕэ интернет ситиминэн ОБД мемориал уонна подвиг народа диэн сайтарга киирэммит 45 буойуттарбытын булаттаатыбыт. Бүтэһик кэнники тиһэх ханнык чааска сулууспалаан, ханнык ыйга биллэр буолан чыыһылата, ханна баран баран сураҕа суох сүппүттэрэ баар. Уонна үөрүөхпүт иһин алта халлааппытын урук сураҕа суох сүппүттэр испииһэктэрэ баар буоллаҕына, билигин көмүллүбүт сирдэрэ ханнатын булаттаатыбыт. Түмүкпүтүгэр утум түмсүү эмиэ биһиэхэ биир активнай кыттааччыбыт Варвара Федоровна Решетникова Талбаана тылларыгар хоһоону сүгүрүйүөҕүн диэни Кыайыы 75 сылыгар анаммыт хоһоону ааҕабыт. Эппинэн-хааммынан билбэтэҕим, эт харахпынан көрбөтөҕүм эрэйдээх муҥнаах сыллары. Ол эрэн өйбүнэн-сүрэхпинэн ордон хаалбыт тыыннаах туоһулартан хабыр сэриин чыктыынын харахпар көрөбүн, хараастан ылабын. Кыайыы кынаттанан, көҥүл күнэ аҕалсан, төрөөбүт дойдуларыгар төрүт түөлбэлэригэр төннөн кэлбит буойуттары, аас-туор олохтон аччыктыыр тугун билбит, оонньооботох оҕо саастаах оччотооҕу кэм оҕолорун. Сут кураан сыллар содулларыгар оҕустаран суорума суолламмыттары, күн бүгүн сүгүрүйүөҕүн кыайыыны уһансыбыттарга, көҥүл олоҕу аҕалсыбыттарга, күннээх халлааны көрдөрбүттэргэ, үйэтитэ махтана туруоҕун үйэттэн үйэҕэ көлүөнэлэргэ. Тас көстүүлүүн, ис тутуллуун бу дьоһун тутууну ситэрэн, манна сэргэстэһэ 465 тыыл бэтэрээнин уонна 125 сэрии кэмин оҕотун ааттарын үйэтитэр комплекс тутуллуоҕа. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Михаил Прохоров «Саҥа күн Таатта». Биһиэхэ истиҥ илдьит көтөн кэллэ, ону ааҕан иһитиннэриэххэ, эҕэрдэ саҥа күҥҥэ кэрэ Каринаҕа булугас-талыгас барыыска махтал айхал диэбиттэр. Эһиги ыытар кэмҥитигэр тугу даҕаны көтүппэккэ көрөбүн, атыҥҥа аралдьыйбакка, олус сонун сонуннары биэрэҕит, билиигитин көрдөрөҕүт диэбиттэр. Туйгун ыытааччы буоллугут диэн хайҕаабыттар дии Борислав. Махтал, наһаа үчүгэй. Кыбыстаары гынным. Арый, арый, хаддара Эрээр хатан кытарбаппын той гынари хараҥа хооспун дии. Билин булана хайхун баар. Неме хаартыскалар биллэн турар хөп күндү кио экран көрөөччүлэрэ хомойуох иһин биһи бириэмэбит олох били уһун буолбатах ол иһин булана мин маннык оттон хайдах баарынан талан көрдөрө хатыыбын хөп онон бу бүгүн хатаан көрдөрбөтөх хаартыскаларбын хасын эмиэ хайата даҕаны хаттаан хостоон биһиэхэ ыытаар онон биһи салҕыы көрдөрүөхпүт онтон бу хаартыскаларбын билин көрдөрүөххүн баар ол курдук бу саҥа күн көрө-көрө ас астыы турабын диэппит хааска. Еще олус били дьыалаҕа киирэн болҕомтолоох хадыр били улахан киһи ас астыы ас астааччы холор ийэбит буоллун аҕабыт буоллун били туора сериалын көрө-көрө туора бэйэтэ лидерэ хамсанар онно хараҕа барта болҕомтото ол туох тикки бар ди. Аха дьара ол курдук оттон хаарцканы ылыахпытын сөп. Дэрэ. Ол курдук оттон билиэн эмиэ хаарцкаларбын көрдөрөн иһиэхпин баҕарабын. Салҕыы улаана манна бу эмиэ биир хаддары тохтоох па ис хоһоонноох па хаартыска диэххэ наада хэп. Ол курдук бу үс сиэн оҕолорор хэп үс сиэн оҕо хайдах эрэ били улахан дьон курдуктар. Онон хайдах ким бэйэтэ туспа кыһалҕалаах олороллор хортуоскаларын ыраастыылараллар. Хортуоппуйдарын ыраастыылараллар быһылаа дьиэнэ. Көрдөххүнэ хэп. Оннотон өссө биир хаартысканы көрдөрөххүн баар. Дьэ бу хаартыска олох бүгүҥҥү күнүҥҥэ мин ханыхпар билиҥҥили аныгылыы эттэххэ олохтуо падиим буолуо дии саныыбын. Манна уол оҕото моҕото диэбит курдук. Дьэ эрэ көрдөрүөххэ. Уол дьиэ тутаһар дьэ диэбит курдук. Үчүгэй убайдык кыһаллыбыт сирэйэ баар. Уол туох били спецовката иэн үчүгэй да. Ол спецовкатыр турусу граната уонна хаппыкы. Ачырбааһынан бу мээрэйдээн уол харандааһа харандааһа строительнай бэргэһэтэ ин барта баар. Дьэ курдук, күндү киһи экран көрөөччүлэрэ салҕыы салҕыытын хасын көрдөрөн иһиэҕим, оннотон бүгүн хатаан аахпатах, бүгүн хатаан көрдөрбөтөх бу хаартыскаларбын эһиги хайата даҕаны хассын, эп олох чуолаан өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин хассын эфиргэ таҕыстахпытына ыытаарын. Борислав эрэннэрии бөҕөтүн эрэннэрдэ. Антон биһиги билигин студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук эстрада театрын артыыһа бүгүн биһиэхэ умсуура ыалдьыттыыр. Тиэхэсэрдэнэн. Тиэхэсэрдэнэн. Бүгүн биһиги саҥа клибы сүрэхтиибит Аха. Дьэ, үтүө хасырдан настроением хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй, үчүгэй дьэ. Дьэ, бу туох туһунан? Клип клип туһунан кэпсиэхпин баарабыт сөп. Чуолаан буллаҕына киинэҕэ анаммыт клип буолар да. Дьэ, ол туһунан кэпсиэххэ эрэ. Бу сылга Степан Бурнашов диэн режиссер Сэттээх сир диэн былыргы киинэ бар ити. Ужас ол киинэ буллаана иккис чааһын уһулла Ыйаах диэн ааттан бу киинэҕэ олоҕуран ост оҥордум оҥордубут. Туох урааннар музыкатын оҥороннор Оны мин ырыатын айаммын кыттыһаммыт ырыа оҥорбуппут ост онно клип уһуллубут. Степан Бурнашов бэйэтэ режиссердан, монтажтан. Туох диэн? Аты бэйэҥ көрбүтүн да сэттээх сири? Сэттээх сири, ха. Били бастыгы миэне дири дэлби куттанар дэнэ. Антон туох диэн бу клипка оччоҕуна туох да киинэҕэ майгынатар стилизациялаах ен уһулуу буолар Хайдах буолар эбитий? Антон туох диэххэ уопсай тутулун биэрэр диэн буолар буолаа дии. Һин биир уопсай өйдөбүлүн кыракый клипка ылан угар диэн. Төһө өр уһулдугут клибы? Клибы буллаана меха исполнительный продюсер диэн бар. Бу кинеҕэ ол Владислав Федоров диэн кине рибите эриэн баран буллаана төлөлөһөхпү баарабын диэбитигэр буллаана сөбүлэһэн бараммытыттан бу маннык булуктаах маннык диэн кэпсэтэ сылдьыппыт ровно карантин кэмигэр түбэһэн хаалбыт. Онтон буллаана дьэ карантин арыйчана бараабытын кэнниттэн көрсөммүт биир күн обсудили иккис күммүтүгэр буллаана хомуммуппут үһүс күммүтүгэр киэһэ э түүн 11-тэн саҕалаан сарсыарда биэскэ дылы уһулбуппут. Ача биир күннэн бартын ылан уһулан бүссүккүтэ. Биир тыынына. Биир тыынына. Ача түүҥҥү клип ылар да. Олох били тоох куду. Билин була маннык көрөөччүлэр битер били тылбытынан кэпсиибит оккаттан клиптерин де көрдөрөбүт. Дьэрэ түүн уһуллубут эбит ти. Бэйэ тотон тоох кудук хайдар били абаһалаах киинэҕэ чоҥ майгынатан Олох толкуйдаан көрө холорому хайдах эбитэ буолла. Холобура туох кудук. Оннотон туора эйии маннык ол кини киинэҕэ баар туора туохтар фрагменнар көстөн аллар да. Конечно, бу остка. ос булла ди кинеҕэ туһайыллан ол иһин били остка буллаана обычно бывает такое что били ырыаҕа ыланнар били киинэ кадрдарын ылан ууран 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 кээһэчилэр ди онно ырыаһы толорон атан таахыллыр диэбит да онтон биһиэхэ буллаана арыыча атыннык гыныбыт били маннык ырыаһыт эмиэ баар буоллун киниэхэ эмиэ туспа клип курдук оҥоруохха диэн бу Степан эппитэ онно онно бу сюжетын токуйдаан чэ маннык что получилось Олох то получилось. Олох көрөөрү. Атыгы дьи киһи көрөрө өссө хаята, өссө көрүөхүн барды. Онтон туох диэн ыйтааргын оччоҕуна уоннатон түүн биир мин хаддар биле хас даҕаны күн устууттар ол диэн ааты. Түүн биир күнүнэн усталлар диэн оччоҕуна халыҥ хамаанда үллээтэҕэ диэбит Оттон аха биһиэхэ операторынан былаанна Петр Винокуров Петя үлэлээбитэ. Онно була кинекки ассистеннардаах. Мин биир бэйэм ассистеннаах. Махталбын тиэрдиэхпин барабын Саина Дорофееваҕа эмиэ кини эмиэ миэхэ кэскимэ буолбута. Оттон онно суоппар Маннык, оннук, Степа бэйэтэ. Онно Владик. Э, онно буллаҕына туохха иккис операторынан Николай Петров үлэлээбитэ, кинокоптерынан уһулбута. Э, Сөп, сөп. Оттон көрөргө бөлөҥүн да? Мин ыксыы холоробун. Ол курдук болҕойоммут биһиги хаан клибы киинэбит остун көрүөххэйин. Бастаан таанан биэрэххэ дии, таанан биэрэххэ, таанан биэрэххэ, таанан биэрэххэ. Эҕэрдэ. Пар куйахан барда күрдэ Куттанным аай. Дэ эн эн хана тугу көрдүүнэ? Тугу көрдүр хатаабыттар дии ханаатыгыны? Мен авар эти кыз муммут, хэ? Оны улана мунан баран Хадибеда. Каддар биле барбарастойду да. Аха, муммут се онна ол времяга кини бу кыһы көстүбүт диэн аатын биле иччи иччи улаада. Бүтүн нигин Инник кидикте. Оннук буолаа. Хин ари чугаһаттуут туохта. О, ола харах. Да, ола харах буола. Мин булаана мин ханыах бар туох курдук. Холобура буллаҕына түүҥҥү түүн буоллаҕына биле түүн абааһылар кинини биле хаайбыттар курдук түүн бэйэтигэр хааллар онно ти хассы күн таҕыстаҕына ол тугу хааллыбыта кини хараҕар ыллан биле көрөр буолар диye туора дууһа курдук көрөбүт көрө хааллар ыалдьыттар иин диэбит Мин чугааттым да Аха, өрө аата бэйэтэ сарсын диэнсэ. Улаатыллааны төһө даҕаны ыарахаттары көрүстэ, төһө даҕаны бу олох туоҕун очурдара бир киһи хабар балыктара ди. Аны уллааны хим бис сассыныгар сассырда күнтүгэр аны үчүгэй китерди. Туох барта үчүгэйин түмүктэнэ диэн кичик оригин. Күн таҕыста, үчүгэй баады чалхай баадыкти. Түүнү быһа холлоут. Ити мин көрдөхпүнэ арай маннык туман иһин курдук баар ди барда. Ити бэйэбит айылхабыт бэйэтин сиигэ этэ дуу, эбэтэр туора Ити буллааны көмө киинэҕэ дым шашка диэн тутталлар ди. Аччахайда куһаҕан сыттаах ити. Хыта хыта тох хосвалааччы. Тох тен итары. Дечи көрдөххө бу хаан устубуппут диэккини. Июнь хаҕата. Ин тымныы оҕуста да? Аха, били дьоннор хөтөлүк иниликтери тэһэ. Эн уже хөтөлү диэккини. Тыартатыгар туох бара, туох булбуппут күөл. Күөл булан бараммыт онно оннук баттааһыппыттаран. Ити барыта обратная съемка ди. Таха ныргар ханыда, аны үрдүгүттэн коптар устар. Маннык ол буруону эрийэр уонна аяххар киллэрэр. Аны ибис инчэҕэй тустунны түүн. Ой, бу күөл төһө дириҥэ игин билбэт буллаҕа дии. Э, оҕото аны кыракый күөл буллаҕа. Ата хин бир киһи билет тохлачы. Тыга билбет билбет утугар киирен баарачты хоожа холор. Авардааты билбет утугар. Билбеппин. Тыга олааппыт улаханнык наадыйбатам. Туох этээргэммит уонна бэйэм отон инньэ туохха киирбиккин аайбыта оруолга ди олох хайдара били бэйэн артыыс курдук бэйэн аан уһуллу уһуллу төһө ыарахан этэн этон устарбытыгар Устарга дии. Ата ти ыарахаттарын эттим дии. Техническэй ыарахаттар этэ. Миэхэ. Оннотон туоҕунан тобук сыгынньах туоҕунан тыынан сылла сылдьыбытым дии. Тобуктуу сылдьыбытым. Хассыныгар туран бар олох дууһам кытта көйбүт этэ. Атаҕым мин барыта мас буолаабыт этэ. Абытай абытай. Онно атах хыйнах жуу жуу жаанди. Кырдьык туох это көрдөххө көрдөххө эрэ чэпчэки курдук бати. Ата ти ынырык өрө дьиҥэнтэ 11 часта хассарды беске луһулахпыт те. Аны технический ме ырыхана диэн били дымын куотан хаалар диэ. Онно кирети. Ол сүүрү да сүүрү тыны бир гына Владимиров көрдөтүөр уһулуппут. Э Владимиров көрдөтүөр. Ото Владимировкаҕа те ханан униктыы баар. Мин көрдөх проблеманы хада бут түбүтер мыран турар. Бут түбүтер ту. Э э били туох те. Отто ол мыран үрдүтүөр дальше орда хытыалаах те. Баар эбит. Еще бай айылҕалаах эбит. Хатыр Аны баҕар өйдөөн көрбүккү полудень не тыа толор ерди. Бастаан булаан эти тахсан баран били маннык умайбыт соҕус тыаҕа сылдьар онтон көҕөрөн көҕөрөн сырдыкка тахтар дии. Ону эккирэтэ хатаан була хатаан диye курдук. Аны күммүтүгэр успейдыырбыт. Биһигэр ити маннык гына бара көтөр дии. Ол гироскутерынан. Гироскутер гүйөрөмүтүн айаннырга. Аны дьиэбэр үөрэннэҕим дии. Чаччыга бэйэтэ. Онтум ыллаана туохха тиийэн баран Олох Турбулентноска түбэспит туох кудук те. Аты туох ба биллэн турар туох ыарахан оҕус атак еще төһө опыт тиһанаатыгыны бээн туоххар төһө опыт ылдыгыны Ата тини бэбин инник туоххара уган биэрэрбин ыараханы ыарахан оҕустук табылларын сөбүлүүбүн. Үчүгэй ба опыт буолла диэханыбын тоҕо Антон хим бир качествоға үлэлиир буолан баран 100% бэҕин онно угуохтааххын 100% кыаххын барытын туттуохтааххын диэханыбын. Онтон бэйэн өссө туох былааннааххыный бу айар үлэҕэр? Айар үлэбэр диэ. Атта альбом таһараары сылдьабын. Онно буллаана өссө бир клип презентациялыахпыт. Бир икки неделенен. Атын элбэх хаҥан үлэн бу спектакльдер буола тураллар биһиэхэ театрбытыгар сүрэх тэбэрин тухары буола турар билигин. Онно уллаанаттан кэлэр ыйга булла тымнылан тыҥгар холба холухта. Әлде Туох эбит кырдьык бу икки неделя икки неделяны сүбэ клип бэлэхтиэм диир. Онон биһиги чиэһинэ бу көрөөччү быһыытынан бу клибы мин оттон астынным. Киинэ гитири чугас соҕус Карина эми хөбүлээтэ, дьон эми хөбүлээтэ буол диэханыбыт. Антон биһиги билигин манан биэриибитин түмүктүүбүт. Хассын эми биһиги бирге буоларын, салгыы ситиһилээх күн буоллун. Кэсиэххэ диэри. Чебайт.